Fackel brauchen mer. Aha. So, was erwartet uns da herin wieder? Schalter. Und noch zwo Schalter. Ich denk mal, dass wieder Dämonen auftauchen. Wo is er? Oder net? Okay, und dann einer noch. Tja, da passiert nix. Ach doch. So, und jetzt? Tja, jetzt hängen mer fest. Das Tor is zu. Da drin hammer die Dämonen erledigt. Oder hammer irgendwas übersehn? Tja. Oder gibt's noch en Schalter zum Beschießen? Tja, dann speichern mer da erst einmal. So, weiter geht's. Wir hängen ja fest. Durch die Tür könne mer noch net durch. Und zwar fehlt uns, glaub ich, noch irgendwas. Da war doch irgendwas von fünf Ork-Schamanen, untote Ork-Schamanen. Und ich glaub, die hammer noch gar net alle umgebracht. Ich glaub, zwo oder drei hammer erwischt. Aber ich mein eher zwo. So, da war irgend so ein Crawler. So, was gibt's denn da oben? Ach, da waren mer doch, glaub ich, schon, oder? Ach genau, da is ja die Treppen. Sonderbarer Stein. Ach, da hammer ja noch einen. Sterblicher, du wagst es, meine Ruhe zu stören? Bereite dich auf das Ende vor. Fragt sich nur, wessen Ende, du wurmzerfressener Fleischklops. Glaubt, der hört auf, wenn wir schnell genug sind. So, jetzt hätt er uns ja fast noch umgebracht. Spruchrolle. viel hammer denn schun von dene? Okay, wir hammer en Lichtbringer, Zeitenklinge und en Weltenspalter. Also drei. Und fünf gibt's von dene, also fehlen uns nur zwo. So. Dann müssen mer die zwo nur noch finden. Tja, zwo Stück fehlen uns noch. Da hinten waren mer schon. Da waren mer aa schon. Da drunten waren mer schon. Waren mer denn da hinten schon? Ich glaub schon, oder? Ja, da waren mer schon, da hammer doch die Untoten schon kaputt gehaut. Genau, da war ja aa schon so en Dämon. Orkschamane. Tja, wo geht's jetzt weiter? Da is das Gatter, das war vorher zu. Das is jetzt offen. Aber das geht bloß da hinten. Tja, und genau da hängen mer fest. Da passiert nix mehr, oder? Sind das drei verschiedene? Das sind drei verschiedene. Tja, nur in welcher Reihenfolge?